Mwanche omorigereria togochaka ase oroboti rw'omoichano korwa ase omochie obosongo abwo ase echiro ya marigiti yabwatwa omorero na koyia goika koera obotuko bogokiera rero abwo ase enibo y'abanyabiasara yabe egosareka. Onye nabo ekere giachakire omorero oyio nkeramanyekana, korende nonya nabo nigo abamenyi b'ensemo eyio babeire bakorera ekiagera abange babo nabo bakonyora eng'eria yabo y'okomenya. Sana. Aba nabamama, abange babo abasacha nabo bare maiga. Aba nabasacha babo basirire. Naende ekerero kende ekenene neke, Gaki Nyasae tiga akonye onde bwensi obwate omobango oyio. Gaki Nyasae tamoa omorembe nere na mwaye. Omorembe ororo. Intwe buna abafanyibiashara b'echiro, inche noyomo obo, ekiagera inche ebinto biane nabo biarenge lakini mbigeti intwe tokonya bike. Lakini abang'ina baito be chinyeni, abang'ina baito ba cereals, omong'ina oito ogotosupply cereals, at least nare mpaka list, abwate stock yesterday 800,000 chiayerere mari. Finance bill eye goyete tore ye county buna togochogwa, korende egari nkwang'o togochogwa ase eng'encho toigwete ng'a boremo bori bwaito. Tokaba assured, abanto baminto mong'igwete? Ng'a tarehe kumi na saba. Eserekari yaito y'ecounty inche abegete appeal igoro y'oboremo obo botigare koba obwaito erinde erio amang'ana ya ujenzi echi kobwatia ekero yabekire ebudget yabeire ogokumia ase obotuko bwabo obogokera rero koboria iga gaki eserekari yaito achari emekwa emekwa omogabana oito gavana togosigete togwanchete ne ne ecabinet yao amo nababunge bonsi ba Kisii County, naki yarenge koba buya obarore geka kia bwango namba eyemo, momanye ng'a oborimo obo baria bagokina mokoba obwabo nabo batosambera. Onye iga Your Excellency, igo tokogosaba nkorakonye ore abanto, ntorateba gose naye gwasamba ekerongo eri nasokie eclip gekorokia ng'a oboremo nobwaye. Ntwakwana ng'a ekero twachete ase Swansuri office, ntwaorogetie gute emap of this market buna eboundary yaito ye emarket eng'ana. Togosaba iga, Egavana Simba Arati amo na aba MCA bao na abachumbe ba kera econstituency twasabire iga, moche imaa abang'ina nkorera tore na intwe abarai twarerire. Inche Omonene buna ngokwana iga, nasaririe amari abwate around 150 asoete igoro. Amari ane ayire. Tari tari togosaba ng'a otokonye, togosaba aye omonyene osoke. Buna mokorigia chikura, naboigo bono soka, tari ngaki ya kura chire, moche igaa motokwanere.